Let the Lord Almighty God bless you and water and mercy and help of health, chastity, self-complacent humility, goodness, kindness, obedience to the commandments of God. Boże, miłośniku prawdy, racz pobłogosławić tę pracownię sług Twoich i spraw, aby wiernie trwając w poszukiwaniu prawdy i sprawiedliwości, miłowali Cię coraz więcej. Tego prosimy przez Chrystusa, Pana naszego. Kiedy kupiliśmy, kiedy prowadziliśmy się, kiedy była dedykacja. Zaraz wrócimy na to. Zgromadziliśmy z każdego zakątku Ameryki na poświęcenie dedykację trzeciej stałej siedziby Związku Narodowego Polskiego. Boże, Ty masz słowa żywota wiecznego. Racz, aby Związek Narodowy Polski zawsze był w pogoni za prawdą, żyjąc w sprawiedliwości i miłości. Wyznaczyłeś narodowi polskiemu jego miejsce bytu i któryś w jego duszę wlał miłość ziemi rodzinnej, ojczystego języka, ideałów wolności i niepodległości. Oto polecamy dziś tej nieskończonej dobroci duszę tych, którzy w obronie i dla rozszerzenia, rozkrzewienia darów Twoich świętych zorganizowali Związek Narodowy Polski. Spraw, abyśmy mieli iść jak oni drogą patriotycznego obowiązku i poświęcenia. I byśmy zawsze byli gotowi złożyć życie w ofierze
dla dobra i szczęścia współbraci i gotowi byli z miłości dla ojczyzny oddać swe siły i życie w obronie jej wolności. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.